Un felis mainta na nos audiencia. Nos ta un tiki asina laat, despensa nos un problema tecnico cu a surgi na caminda. Ami ta bo amiga Soti Smith y esaki ta e edicion special di bo programa Dushi y Saludabel riba e djawebsnan. Nos ta priminti bo cu awe e cos ta bay bira interesante, e ta bay bira relevante y abo mester ta den, dus nos ta verwacht bo commentsnan, ok? Awe Corsou ta den dolo di. Parto. Parto! Steven, con ta cu bo? Hopi bon, hopi bon. Awe nos ta pa comparti un bia mas e dolo di parto di Corsou. Dus awe nos ta bay elabora un tiki riba esey. So mi ta kere nos ta tin un programa tambe awe stipulá so ti? Sí, pero mirando e suseso djayera, mi a yama Steven mesora, mi di Steven no, nos ta atendé ku aktualidat tambe. Wèl, esaki ta un algu ku nos no por hinka kabes den tera p'e, hasi manera ta abestrus nos ta, nos tin ku enfrentá e situashon. Anto e yama doló di parto. Abo ta sintié? Ami ta sintié. Korekto. Di p'esei den e kuadro ei nos a para e programa ku nos ta tin. Anto, bueno, esei nos ta bai hasié den un otro okashon. I awe nos ta bai deal yori ku e tópiko Kòrsou den doló i parto. Nos tur a mira sotis kon ayera tabata tin henter un manifestashon. El a kuminsá pasivo, despues el a kambia bira vandalismo tambe, anke no ta tur ku a sali pa bai manifestá tabatin e pensamentu ei, manera nos por a komprondé, pero si nos sa ku tin hendenan ku a probechá tambe i a kibra establesimentunan, a hasi un kantidat di kos i so di sor mi wak esei, ta tin un mucha hòmber tabata bisa na televishon ku e ta sinti e manera na Merka. Oh. Anto e nan tabata mira ku Merka di un manera of otro tòg tin un influensia riba mundu pa loke ta trata, loke ta tuma lugá einan. Bo ta mira un spiegelbeeld tambe ta tuma lugá riba vários parti di mundu. Ku ta interesante pa nos semper wak e paralelonan pa nos sa tambe den ki tempu Eigen di historia nos ta bibando. Sí, tempunan profétiko. Bo sa Steven i tambe facebookeronan, mi ta spera ku bosan ta subiendo share pa mas hende subi. Wak, e kos aki manera bo a bis'é mi tambe a antisip'é den e sentido aki. Manera m'a mira e asuntu na Merka tuma lugá m'a bisa ok Kòrsou ta bai sigui e trend. Den e sentido ku no ta bai sinta ketu mas, ta bai lanta, ta bai laga tende nos bos, anto ta bai subi kaya. Pasobra e kos aki ta masalmente el a tuma lugá na Merka, e asuntu di e black and white issue aki, life, Black Life Matters. Anto bo ta mira ku te asta algun dje slogansnan ei tabata tin ayera tambe. Mirando ku e situashon no ta trata akinan di blanku ku pretu so, Pero e echo si ku nos, e hendenan, e yunan di Kòrsou a protestá pa loke nan ta kere ku ta nan derecho i nan a subi kaya. Juist. Mi ta kere ta bon pa nos pasa un pida dje video. Sigur sigur. Si, pa e hendenan tambe tin un idea, no? Pasobra dikon e no a play. Si, i semper bai bo ta welkom pa duna bo opinion, duna bo bo remarke. Abo tambe ta di akuerdo ku Kòrsou ta den doló di parto? Doló di parto ta doló di haña yu. Ta doló ku ta kuminsá suave pero e ta bira duru. Awor aki ta manera kos ku Kòrsou su barmoeder tin algun sèntimeternan habrí, anto ta manera ta kabes di yu ta bin afó. Doló ta duru den e sentido ku. Hendenan sin trabou, tantu trahadornan ku a wòrdu bahá for di isla ku tabata e speransa industrial di nos pais, tantu personanan ku a pèrdè trabou den sektor hotelero, tantu ámtenarnan ku ta bai haña nan ta renunsiá pa un vervroeg. Sí, yufrou di skolnan tambe ku ta mira nan pan na peliger, muchanan ku ta mira ku Nan a tende di nan mayornan ku gobièrnu no tin asina tantu sèn mas pa hinka den enseñansa. Steven, ke men kiko ta bai pasa ku e futuro di Kòrsou, kual ta enseñansa di nos hóbennan, di nos muchanan? Pues Kòrsou ta den doló di parto, anto ainda nos no a menshoná ni mitar di e kosnan ku ta pasando ku tin pueblo di Kòrsou man na kabes. Mi tin e video. Ok. Sí, nos ta tuma nota di algun personanan ku ta duna opservashon. Nos ta check. Esaki ta e link. Nos ta bai manda e link aki pa tur esnan ku ainda tin ku subi riba e programa awe mainta. Einan nos por a mira sotis. Sí. Nos por a kun pida tambe kiko pasa despues. Den un korementu e tin e gas Na kuminsá di gas na kuminsá di awor si ku kòp asina na saka e nan for di den fòrti nos no por plana masha bon debí ku nos ta yando nos ta yando basta huma aki den anto. So es tabata un kaos. E tabata un kaos sigur sigur si bo mira ku na dado momento obviamente nos no ke bisa nada di nos mes nos lo bai permití e palabra di Dios papia nos ta bai permití e pueblo di Kòrsou papia asina ta share ku e pueblo di Kòrsou kompleto Hulanda yunan di Kòrsou biba na Merka e pueblo di Kòrsou plamá rònt mundu punto ta ku bo tin e oportunidat di duna bo punto di bista nos ta bai nos ta no ta bai relatá loke ku tur media a hasi nos ta bai kue e aspekto profétiko bíbliko nos no ta bai tuma parti nos ta bai djis rekalká djis ripití loke Palabra di Dios ta bisa tokante di e situashonnan aki i personanan posiblemente envolví. Stephen, abo tabatin un aspekto tambe ku lo bo kier a trese dilanti pa lokual ta trata kon polítika a hunga un ròl. Akinan nos ta mira kon e sakeonan a tuma lugar, e vandalismo, kon despues di a wòrdu mandá ku e traangas, Hendenan a move for di den fòrti, pero pa un òf otro motibu nos ta mira, nos no por bisa ku ta e mesun personanan, pero sin embargo sí tabatin hopi sakeo. Tabata tin hopi sakamentu for di ke men drentamentu di lugarnan, kiebronan, sali ku artefaktonan elektróniko, eseinan tur nos a tende kaba. Anto komersiantenan tambe ta den doló i parto pa loke nan a invertí asina tantu plaka den dje. Juist, juist. Dus esakinan tur di imágennan ku nos por a mira. Ta tur esnan ku ta sigui nos riba Facebook ora share. Esaki ta algun, ainda tin mas, mi ta kere durante de programa nos ta presentá, nos ta mira tambe Ellie John tambe a komentá riba Mateo 24. Ellie John? Sí, i tambe nos ta haña mas hende ku alkinan tambe. Ok. Ellie John, e ta leu ayá, mi no por mir'é, Steven. Kisas ta bon pa bo relatá, pasobra tanten ku ami tambe ta busk'é riba mi telefòn, ok? Juist, sí. Nos ta haña Mosa tambe ta bisa nos stay focused and stay blessed. Dus awe ta bon pa nos bisa tambe ku e punto ta ku nos ke trese ginanan, e ta bon pa nos ripitié el, no ta pa bai den e problema. No, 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 no. No ta pa bai tuma parti di un banda si e Ruggenaar tin un baha, tin un subi, ken tin ku drenta nin ken tin un sali, pero nos ta bai mustra e punto di bista tambe kiko. Bijbel eigenlijk ta bisa nos en cuanto di tur esaki. Mi ta kere bo ta tin algun, bo ta tin un versículo tambe interesante soki. Sí, Steven, bo sa, en realidad e versículonan ta masha importante si nos skuele for di e punto di bista di locual un mandatario mester representa pa su pueblo. Si bo por yuda mi, Steven, e promé versíkulo ku nos lo ke kue den e kuadro aki, dikon nos ke kue e versíkulo aki? Pasobra nos ta trata ku polítika. Aki aki ratu Steven ta bai definí pa nos bíblikamente, teológikamente, kiko e palabra polítika ta enserá, kiko nos por verwagt di dje. E ta enserá un pueblo desapuntá, un pueblo ku a rabia i un pueblo ku a subi kaya rabiá pa bai buska nan derechi. Korekto. Mi kier a pidi bo, Steven, ku bo por a yuda mi pa nos yega na e versíkulo di Daniel sinku, versíkulo 23. Daniel sinku. Daniel sinku, versíkulo 23. Ay, wak mi por pone riba pantaya di un manera foto. Esei lo ta master. Sí. Esei lo ta master. Nos wak. Ta hasi nos best pa pone Sí, nos ta purba. Den un otro okashon tambe nos ta hasi ku e nan por yama den. Korekto. Sí, awe nos tabata un tiki bezig ku esei, pero dor di tempu nos no por a sigui. Yo si ke ta atrobe, Daniel lo bisa mi. 5:23 e ta. Daniel 5:23. Sí. Ok, laat ons wak den Daniel 5:23. Sí, lo ta Aki hopi nan. great ku nos hendenan por les'é. Sí. Pan keda ku ta nos a bisa nada, Steven. No, no. I hopi be, bo sa mi bisa esaki ta mesotis ku um, ya wa hopi be hende ta wak bisa ok dikon atrobe Bijbel? Dikon pasobra hopi be hende ke skip eigenlijk e parti spiritual fu henter e asuntu pero Esei ta mi ta bèrdat. kere ta bon pa nos komprende ku nos ta meimei di un guera. Anto mi ta kere djis promé, kòrda e versíkulo? De, um, 5:23, korekto. 5:23. Mi ta kere ku e djis, nan mi wak mi por save pa un beki mi dal den dje atrobe, mi kue Bo wòrdu, mi ta Efesio. kòrda bo, mi ta kòrda bo. Efesio eigenlijk, djis pa mi por mustr'é nos ta mei mei di un guera. Anto ki tipo di guera? Sí, mi ta kere Efesionan seis djesun si mi entera, anto e ta bisa algu hopi importante, laat nos bai riba screen. Ok. E ta bisa, ke ta bisa? Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Kiko mas e ta bisa? Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra gobernantenan, no esnan aki bou, no ta reugenard, no ta kende, sino gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan na unda? Nan ta mundial, pero na unda? Di e skuridat, kontra e forsanan spiritual di den maldat na unda? Den e ámbito selestial. Selestial. Ke men den otro palabra, bo no ta mir'é. Ke men tras di henter e e e manifestashon, tras di henter e wèlga, tras di e gabinete, esnan ku ta tuma desishonnan, tras di tur e koi tin un forsa ta operá. Anto e forsa ei ta un forsa di skuridat. E ta un asuntu di gobernante sí, pero no e gobernante ku nos ta mira ku wowo, ni riba e tera aki, e ta algu, laga nos bisa den den ku bo no por mira ku wowo, p'esei Bijbel bisa e ta selestial, e ta spiritual, bo no por mira ku wowo. Korekto. Ke men awe, ora nos manifestá, great, nos a manifestá pa nos direchi, pero kiko nos mester sa? Nos mester sa ku nos ta meimei di un guera spiritual kontra e gobernantenan, pero kua? Den e lugánan selestial. Anto nan ta forsanan kiko? Di skuridat. E men awe nos ta mira ku e guera ku nos tin sotis, tantu na Kòrsou, tantu na Merka, rònt. Pasobra wak e teksto ta bisa, kontra e gober, e ta bisa asin, podernan kontra e forsanan mundial di skuridat. Ke men no ta algu ku ta bisa ta Kòrsou nan kita 12,5%, wak ki ta pasa na Merka, mi por a kue tur awe, tur e plachinan, pero a sali un notisia sotis ku ta bisa Merka ta na rudia. Merka ta na rudia pa loke ta trata empleadonan. Kantidat ta bai kas. Ku men ta Kòrsou so, 400 i piko di isla, kua e ta algu mundial. Anto no ta solamente e echo di Covid 19, pero ta mas ayá ku Covid 19. Sí. Steven. Abo tin e teksto? Sí, mi ta tin e teksto, pero laga mi bisa, Algu pasobra otro bai hinka mi den e trend di prepará e pueblo pa e versíkulonan ku nos tin ku bini kuné. Mi sa si bo tin na man e Mateo 24, kaminda e ta kuminsá papia di e situashonnan ku lo prevalesé den fin di tempu. Sí. Sí, si bo pone riba pantaya lo ta hopi bon. E ta bisa, nos ta kuminsá for di na Mateo 24, 6. Skucha bon kiko e ta bisa, lesa huntu ku mi. I boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Pasobra nashon lo lanta kontra nashon i reino kontra reino, i na vários lugá lo tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki, anto ata e tema di nos programa aki, Steven, ta e prinsipio di dolónan di parto. Nos ta tenel te einan awor aki. Tin algun aspekto ku mi ke hala bo atenshon riba dje. No kita e versíkulo, Steven, pasobra e ta yuda mi enfoká hopi bon. Wak, lokual ta pasando ta ora ku tin un guera, laga nos no spera, entre, por ehèmpel, Merka i China, ta un reino, ta un reino ta lanta kontra un otro reino. Òf un nashon ta lanta kontra un otro nashon, sòri. Pero ora un reino ta lanta kontra reino, hopi bia ta den un pais mes, ruman ta agredí ruman, siudadano ta agredí siudadano. Anto esaki ta hopi tristu i ta loke ku nos a mira ayera. Wak tur e kosnan aki, Señor a bisa nan ku nan lo bini komo un presagio, komo un adelanto, komo un señal di loke ta e fin di tempu. Pero nos mester sa tambe ku ta e forsanan spiritual demoniakal ku Steven a papia di dje awor i den Efesionan, ta nan ta tras di e akshonnan aki. Ta nan ta tras di e coronavirus ku a prepará e tereno na promé lugar. Anto awor e gobernantenan ta atribuí tur e elende, pa mi usa un palabra na hulandes, Tur e doló, tur e doló i parto, tur e angustia, tur e sin sèn, tur e preisnan haltu, tur e desempleo, na e korona. Pero e korona tabata manera un espasio, ta manera un un base ku a wòrdu poné pa ehersé kambionan, anto nos a yam'é e normal nobo, Steven. Awor ami no sa ku por tin un normal nobo. Paso normal ta normal. Sí. Fei ora e ta nobo of e bira super nobo ya ta normal mas. E ta bira kiko? Abnormal. A wel sí. Paso normal ta normal. Yes. No por tin un normal nobo. Anto mi rumannan stimá Steven, nos ta mira ku e forsanan patras di tur e asuntunan aki ta forsanan di skuridat. Ta angelnan malu ku ta obedesé na nan komandante òf nan gobernante ku ta Satanas i ta indusí na mente di hende pa implementá, orkestrá situashonnan di kaos i teror den paisnan, anto pa asina leinan por pasa ku ta kontra hopi bia di nos kual ta kristiannan. Steven, mi no sa si bo kier a agregá algu na esaki. Sí, eigenlijk, manera bo a kue awor den Mateo bintikuater, Tuma prepará esei tambe. Ok. Ku pa bo mira eigenlijk e stapnan ku Dios ta duna, ku e ta unda e ta bai kana hiba al final. Dus eigenlijk ta hopi bon, p'esei mi ta bisa tin un persona ku hopi be ta bisa semper, si bo ta un gobernante, bo bo mester konosé teologia. Si. Bo ta bisa si bo a tende persona Si, ei si, si, pa m'a mi no tende, m'a tende. pa mi no menshoná nòmber, pero e ta No bisa tin mester. semper. E ta bisa semper si bo no tin teologia bo no por dirigí e pais. I e tin rason. Dikon? E bisa e tin rason pasobra si nos kohe un ratu Proverbionan binti ocho, ta tin un persona ta manda Ezekiel seis diesun, nos ta bai wak Ezekiel un seis beti. diesun, ok. Pero promé ku nos bula bai kaminda e e versíkulo ku e muhé manda pa nos, nos ta bai un ratu na Proverbio. Ok. Proverbionan 29, 18, mi wak un poco e. Proverbio 29, 18 ta bisa, mi wak bot'é riba screen tambe mesora. Ok. Proverbio 29, 18, mi sa si bo tin 18, so por les'é. Proverbio 29, 18. Ok, mi ta purba añe tanten ku bo tambe ta busk'é einan, Steven. Sí, nos Ok. okay. Mañe kaba. Bañe? Sí, sí, Ok. por ta bai rápido aki banda. Ok, mesora, mesora. Sí, vamos wak. Ok, te ahí. Sí. E ta bisa, Kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta. Warda lei. Warda lei. Den otro palabra, den otro vershon e ta bisa, Kaminda no tin profeta, sí, kaminda un pueblo sin profeta ta laga tur frena bai. Di bèrdat ke men di e profeta, òf mihó bisa, e vishon ta hopi importante. Bo mester tin un bista di kiko bo ta bai enfrentá, bo mester tin un bista di sa kiko ta bai bin. Dus e bista ei, e bista profétiko ei ta hopi pero hopi importante. Anto ora bo bai, bo no tin e, nos bisa bo ta bòks den bashí. Ta p'esei awe nos ta mira e gobièrnu a sinta, despues tur hende vota, nos bisa nos a vota pa par. Par a sinta, despues bisa ai no, par no ta sirbi, bai kas, nos a vota pa MFK. MFK si, ai no ta sirbi, bai kas, nos a vota pa pen. Pen, pero si nos tin un vishon, di ora ei no tin asuntu di vota pa par, MFK, ki boso nos no ta faya, pasobra nos ta bai riba e vishon. I awe Skritura duna nos un vishon unda nos por kama. Sí, nos kier a pidi e silencio pa e programa por bai. Sí. Sí. Awor Steven, wak, un pueblo sin vision ta un pueblo sin profeta, ta un pueblo sin fe. Ta un pueblo ku ta kere, pero nan no ta pone nan konfiansa den Dios. Nan por ta ta pone nan konfiansa den nan mes. Pero prinsipal ta tambe pa un pais por wòrdu goberná pa un gobièrnu ku tin vishon. Anto awor sí mi ta bai na e versíkulo ku nos a menshoná un ratu pasá, na Daniel 5, versíkulo 23. Pasobra einan netamente bo a bisa algu awor ei tokante di un gobernante ku lo mester ku lo mester tin e habilidat di goberná. Awor e ta bisa lo siguiente, aha, bo tine riba screen. E ta bisa lo siguiente, Ma bo a halsa bo mes kontra e Señor di shelu, i nan a trese e artíkulonan di uso di su kas, esta for di e kas di e Señor di shelu, for di den e tèmpel di Dios, bo dilanti. Kimen Dios ta papiando akinan ku un gobernante. Kon yama e gobernante aki? Si bo sigui lesa mas abou, lesa bo Beibel, e ta papiando di Belsasar. I e ta bisa, I abo i bo nobelnan, bo esposanan i bo konkubinanan tabata bebe biña for di den den nan, pues e kopanan di e kas di señor. I bo a alabá e diosnan di plata, e diosnan di oro, e diosnan di bròns, di heru, di palu i di piedra, ku no ta, Steven e pidi mi no ta mir'el for di mi. Dios ku no ta mira, ni tende. Ni komprondé. Ma e Dios di shelu, mi ta imaginá ku esei ta bini, ok, ma e Dios, unda nos ta, Steven? Ma e Dios ke, den kende su man bo rosea di bida i bo kamindanan ta, bo no a glorifiká. Awor, kiko nos kier bisa ku esaki? Belsasar aki tabata un gobernante ku na dado momento a laga trese e kopanan for di den e tèmpel di Dios ayanan na Jerusalèm. Anto kiko el a hasi ku e kopanan aki? E i su noblenan i su esposanan, pasobra no ta tin unu so, Nan a bebe biña den dje i nan tabata kiko? Nan tabata burachi. Anto, nan, un hende fuma, un hende burachi, e por duna Dios e gloria? No. E no por duna Dios e gloria. Mas bien e ta adorá e plata. E ta adorá e oro. E ta adorá e kosnan ku ta kumbinié pasobra, unu, e ta un gobernante ku su enfoke no ta Dios. Anto, e ta desviá. E ta desviá. Si su enfoke no ta Dios, bo tin ku bai komprondé ku e pueblo no ta import'é nèt nèt nada. Anto, bo tin ku sa ku esaki tabata e fin di e hòmber ei. Ta tin profeta den kas sí, pasobra Daniel ta t'ei. Pero e no kier a komprometé ku su Dio, ku e Dios di Daniel, anto pa e motibu ei el a hasi kontrali di su tio, ku mester a kont'é Ki un hòmber di Dios i ki un kontadó di soño i splikadó di vishonnan Daniel tabata? Pero e ta sa. E ta sa. E ta sa. Anto bo sa ki ta kos? Manera bo a bisa bo, ta tin un profeta di Dios den e kas. Den otro palabra, den e reino, ta tin hòmbernan di Dios, den e kaso di Daniel tabata un, ku tabata por a duna e direkshon korekto. Anto ki ta pasa? E rei a kere ku e ta tin tur kos boi di kòntròl. E ta kere ku el a manda, pero un momento a yega den su reinado di kual algu a sosodé ku e no por a sali afó. Sigur, sigur. I awe ta mesun kos, algu ta sosodiendo den nos gobernashon di Kòrsou, algu ta sosodé riba nos pais ku nan no por sali afó. Nan no por sali afó. Awor bo sa dikon nan no por sali afó, Steven? Mi no ta kòrta bo palabra. Esaki nos ta bis'el bou di e outoridat di e Palabra di Dios, e versíkulo ku nos a presentá. Un gobernante ku ta hasi su mes fuma bou di influensha di alkohòl, bou di influensha di tabako, bou di influensha di kualkier otro produkto antinatural, hamas i nunka e por tin un vishon pa e dirigí e pueblo. Hamas i nunka. Anto esei kualkier persona ku tin aspirashon polítiko mester komprondé. Anto esnan ku ta en charge, esnan ku ta gobernando, tambe mester ta kompletamente aware di esaki. Pasobra biña ta pone bo hasi koi loko. Bo no por dirigí un pueblo. Juist. Abo, bo sa, segun nos ta papia, algo bini mi mente. Mi ta kere mi no sa si nos por, nos no por bai amplia den e programa aki. Pero, pasobra ya e tempu ta avansá. Sí. Pero ki ta pasa so is ora bo wak bon ta yega un kaminda, pasobra ora bo wak den e reinado ei di Babilonia, Belsasar, a yega un kaminda ku el a ña obligá di bai tuma bo konseho si ke hòmber di Dios. Esun ku el a rechasá. Esun ku el a rechasá, pero segun e profesia, ora ku nos ta bai mas dip, nan ta bai bira nèt na e banda robes. Korekto. Dus den e vishon ku Dios ta duna, den e profesia, en bes di bòltu na e banda korekto, nan lo bòltu na e banda robes. I ki ta bini ora bo studia Mateo 24? Bo ta mira lo den e señalnan ku Dios a duna, Dios a mustra tur lokual ku nos a mira. Nos ta wak por ehèmpel riba un pida vio chikí, e lokual ku nos ta mira pasa den nos Kòrsou chikí. Pasobra hopi bes nos ta bisa, ai no, pero e kòki ta na Merka. Rumannan, awe el a yega te na nos Kòrsou, wak den pantaya. El a yega wak na Merka, el a yega pa nos Kòrsou. Kòrsou no ta skapa Kòrsou no ta skapa mi kere via para ti nan Kaminda a peg'é na kandela pero Kòrsou no ta skapa den henter asuntu pasobra ta nos ta mir'é anto ki ta pasa ora ku e kos a yega na su kolmo manera nos ta mir'é nan lo bai mira ku nan no tin e power nan no por dirigí pasobra nan no ta mira mas ayá. Anto e punto ta bini, ken si por yuda nos? Anto nan lo bolbe na Dios. Korekto. Ok. Korekto. Um, uh, wak, e punto pa mi sentral ayer, ora mi tabata sintá ta wak e imágennan aki, Steven. Esun ku bo a kaba mustra mi no a wak e. E ta mi ke men eskalofriante. Sí. Bo ta imaginá bo kiko rabia di hende por hasi. Juist, juist. Mi tabata pensa kiko Dios ta pensa di e situashon aki. Bon Mi ta pregunta. mira e hendenan ta kana pa buska nan derechi. Mi ta mira ku e e minister president ta pensa ku e no ta bai sali pa e por papia ku nan. Anto un kos a drenta den mi mente. Kual mester ta e aktitut di e marchantenan aki, e hendenan ku ta den den protesta aki? Anto mi ta pidi bo por fabor no pa no tuma mi na malu, pasobra mi ke men ku loke abo a hasi, bo a hasié konsientemente robes. El a sali robes pasobra rabia ta hiba na violensia. Anto esaki nos ta mira. Esaki ta resultado di rabia, violensia, destrukshon. I danki Dios morto no a kai. Pero tin un versíkulo ku mi ke pa bo por kue pa nos, Steven, awe meinta. Anto e versíkulo aki ta masha klave mes. Salmo 7:3. Mi tin unu mas mihó ainda. Salmo 37, 7 te 9. Salmo 37. Salmo 37, 7 te 9. Salmo 37, 7 te 9. Mi tambe ta purba hañele mientras ku abo ta busk'é, Steven. 7 te ku 9. Sí. Ok, ya nos tiene. Nos tiene? Sí. Mi te riba screen mesora tambe. Sí. Nos haña. Steven, bo ta full equipped. Sí. Durante mesora. E ta bisa asina aki. E ta bisa, Sosegá den Señor i warda ku pasenshi riba dje. No kunsumí. No kunsumí. No rabia te pa bo kunsumí pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda malu. Ok? Pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda. Pa motibu di e hende ku ta ehekutá plan di maldat. Anto awor dikon, Steven? Pasobra e versíkulo ta sigui bisa, si bo por kue nuebe pa mi. Bula bai nuebe dirèkt? Si, si bo kue 37, 8, 9, si. Pasobra hasidónan di maldat lo wòrdu kòrtá kitá afó, ma esnan ku ta spera riba Señor lo heredá e tera. Amen. Awor, difísil pa bo bisa un hende ku ta wòrdu maltratá, su sèn ta wòrdu kitá fei dje, su yu ta pidié, Papa, mi por haña un karchi telefòn? E no por dun'el. Difísil pa bo bis'é e kos akí, pa no kunsumí. Pero si Dios, si ami bisa bo, bo por duda. Pero si Dios bisa bo, bo tin ku ker'é. Dikon? Pasobra e fin di e malbado ta ku e lo trompeká den su kaminda di maldat. E mes lo kai den e las ku el a prepará pa e humilde, i lo bo mira nan fin. Wak, ami no ta desea, esei nos a bisa den nos estudio awe meinta tambe, mi ta kere tin rumannan on. Bo no ta gosa ora ku bo tende ku un hende a muri un morto tristu. Bo no ta gosa ora bo tende un hende a haña di un malesa final ke ta den. Bo no ta gosa etòl, etòl, etòl. Pero bo tin ku sa si. Anto esaki nos ta papi'é tantu na esnan ku a partisipá den e marcha komo na e gobernantenan ku ta den posishon di poder. Bo tin ku sa ku si bo kamindanan no ta di akuerdo ku Dios, si bo ta hasi maldat konsientemente, bo ta bai mira bo fin. Dios tin un sita ku bo. Dios tin un dia ku e ta bai deal ku bo. Anto bo ta paga. Bo ta paga pa bo maldat. Ta p'esei ami lo bisa manifestantenan, pueblo di Kòrsou, tur ku ta sinti doló di parto, no kunsumí. Keda trankil because God is in charge. Dios ta na kòntròl di e situashon. Ta bin e parti ku ya hende por bole bisa si, pero hende por bole bisa, hende por bole bisa. Si. Si, hende por bole bisa si, pero bo no ta den nos sapatu. Bo bale? Si. Anto e hecho ku bo no ta den nos sapatu, bo ta bisa ok, keda trankil. No, mi bo bisa ku ku mi no, ami tambe tin e sapatu bisti, Steven, pa serio si. No, pero tin hende no, si, tin hende no sa bo posishon. Anto por tanto bisa no, bo tin, bo tin sèn. Pero awe, loke Ok. nos ke menta, e ora nos a sali establesé, nos ta dependé òf nos tin di dependé riba Dios. Eso. Dikon? Pasobra nos no tin. Kon e bisa ku no tin otro uitweg. No tin otro Nos ta mira uitweg. kaba ku e guera E ta spiritual. Sí, anto e ora si bo bai bringa e karnal, finalmente bo por sali herida, finalmente manera nos ta mira tur e e e desasternan, nos ta mira e kiebronan, tur ta konsekuensia, pero si nos bai e spiritual e ora ta un otro asuntu. Sí, ta p'esei, mi ta kòrda bo palabra Sí. Steven, pero si bo puntra mi kiko nos komo un pueblo kreyente, bon nos tur ta kreyente, pero esnan ku ke praktiká i biba kristianismo profundamente, ban yuna i resa pa e pueblo aki. Ban yuna i resa pasobra Señor lo sali pa su pueblo. Nos mester sa ku despues di e problema ku Belsasar a haña su mes den dje ei ku el a manda yama Daniel, den Daniel sinku, 38, Einana no un ta tin awa mas palabra pa e gobernante aki. No. Tabata su fin. Anto ken a permití? Wak, si un hende ta laga diabel us'é awe, Dios ta bisa, Okey, mi ta proteg'é. E ta laga diabel us'é mañan, Dios ta bisa, Okey, mi ta pone un barera di angel pa proteg'é. Pero si bo ta sigui den e asuntu aki, si ta pa diabel bo ta sigui skohe konstantemente, Dios ta hasi asina aki, Okey, ta bo eskoho. Anto e enemigu keré mi ora e kaba di usa bo, E ta destruí bo. Bo no sa di mañan. Bo no sa ki ora shelu su porta ta sera pa bo pa motibu di bo maldat ku bo no ke bira lomba p'e. Anto si morto kai den e situashon i kere mi, no tin shelu pa bo. Nos por sel resa kuantu ku nos ke. Juist, awor nos ta bisa esaki si generalmente, dus sin apuntá na un persona spesífiko, pero nos ta papiando kon generalmente di loke sosodé. Juist. Di bèrdat, pasobra awe nos ta mira tambe, awe mi hende mi ta bai riba Facebook, mi ta yama sigui pa mi sigui e desaroyonan, anto tin hende ta provechá direktamente di e situashon pa nan e riba bisa ok, si e ba ami ta e sinta. A mira dus e mente trobe ta bai mene ok, ami ke haña e trono. Esun ta bafa dje trono, anto yori ami ta provecha e momento pa bisa, ah, berdad, bon sali papia ku e pueblo, bon sali hasi kiko, anto yori e pueblo bisa, ah no, pero esei si yori lo a sali papia, dus ban vota p'e. Ke men awe atrobe e mente, anto loke nos ke trèk règt, nos ke spalk e mente ku e palabra di Dios pa hende sa ku ei, apesar di tur e fanfare ei tin algu na kaminda. A mira, dus apesar ku si abo ke sinta mes, Sabi ku tin algu na kaminda. Anto e koi nos mester sa. Laga nos wak un ratu dos reinan. Ok. Mi ta kere sa hopi importante pa tur ku lo sinta. Pasobra awe kiko e pueblo tabata grita ayera? Pa Ruggenart ba, no ta berdad? Si. Pero ora e ba kiko awor? Nan a puntra si papai ta ei na kas. Si, ora ora ku Ruggenart ba mes, ke entrega su retiro, kiko awor? Nos tin ku sa. Ku esun ku sinta te meun kos ta sigui si nan no tene na kuenta loke e palabra di Dios ta bisa. Yes, Wak e ta yes. bisa, Awor rei di Sira, dos Rei seis ocho, Awor rei di Siria tabata hasi guera kontra Israel. Ok, nos a mira un situashon di kiko? Guera. Guera. E kontrapartida, Siria, ta hasi guera kontra Israel. Israel. Laga nos ponele, Hulanda ta hasi guera kontra e Kòrsou. Laga nos pone asina, dies dies pa nos kue dos pais ku nos konosé ku ta eksistente, Kòrsou ku Hulanda. Nos e kua ta Kòrsou ku Hulanda. E karta bini, nan di si no fono mester firm'é, dus a firm'é ku ta bai kita tantu por siento for dje trahadó su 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 salaris. Pa wak awor, Siria, laga nos pone nan Hulanda, tabata hasi guera kontra Israel, laga nos pone nan Kòrsou. I el a konsultá ku su sirbidónan, e Tweede Kamer kiko kiko, bisando na tal lugá nan kampamentu lo ta. Dus nan ta bezig ta wak, oké, si Kòrsou ta den un debe, oké, great, e ora nos ta tuma banda bou, nos ta kue kenepa, ser'é, hasié un lugá di turístiko, pasobra ta di mi tambe tin e sèn, tambe ta disidí, no ta bèrdat? Dus e plannan ta tuma lugá. Anto ki ta pasa den e plannan ei? Laga nos sigui wak. Den tur e plannan ku Hulanda ta traha, Siria, Hulanda, dus nos kohe un komparashon, i e hòmber di Dios a manda respondi pa rei di Israel. Dus laga nos pone e ora ei, Dios su profeta bo, ke ta hasi? E ta manda un respondi pa Kòrsou. Ok, awor no ken ku ta profeta tampoko, bèrdat? Ami sali bisa esei. Awor e hòmber di Dios a manda respondi pa rei di Israel, Tene kuidou pa bo no pasa di e lugá aki, pasobra e sirionan ta bai ayanan. Ok, laga nos sigui avansá. Anto ta bisa, I rei di Israel a manda hende na e lugá ku e hòmber di Dios a kont'é, asina el a avis'é di e manera ku el a protehá su mes ayanan mas ku un òf dos bia. Great! Wak ta sigui bisa awor. Awor kurason di rei Siria tabata furioso tokante di e kos aki. Dikon? El a yama su sirbidónan i el a bisa nan, Boso por bisa mi ta ken di nos ta na fabor di rei di Israel? Tur a keda wak otro. Nan a bisa, No, nos un ta a fabor di rei Israel, no ta kuba nos ta rei. Anto wak esun a sali kontestá. Un di e sirbidónan a bisa, No, señor mi rei, ma Eliseo e profeta, ku ta na Israel ta konta rei di Israel palabranan ku bo ta papia den bo kamber drumí. Kende otro palabra, Siria ta bai ataká Israel. Israel no sa. Israel ta kana blind, kana bai top'é ku e problema. Men ku Kòrsou, ku a bini, Kòrsou ta kana bai blind, ate ta bai kai den problema, tantu por shento for e trahadó su sueldo. Pero Dios a bisa kaba kiko ta bin tòg. E profeta di Dios a spièrta Israel, anto pasobra Israel, e rei di Israel, a tende dje profeta di Dios, Eso. anto yori el a, el a, kon se bisa, intende so, el a aktua, El a prepará. el a aktua konforme palabra di Dios, anto e ora el a skapa. Ok. Dus awe, ora nos wak henter e asuntu, nos no wak, nos awe matendo na radio ta bisa, E ta bisa na na cosa crioyo, e ta bisa sin ki, wak, nos no tin bola di cristal pa nos por mira, pasobra e nan tabata bisa, nan tabata discuti cu si Reugenaar ta sali, anterior tabata tin henter e e bomboshi, pero como el a keda sin sali, ta p'esei a bia e bomboshi. Anto tin ta bisa si, pero ta ta e e bodyguardnan bisa el no sali, abo ke a pasa si el a sali of keda sin sali, henter un ko. Anto, den otro palabra, e hòmber ta splika nos, no tin bol di kristal ku nos mira. Kiko lo a pasa? Si el a sié òf si el a sali òf keda sin sali. Awor ta bèrdat, pero ki si nos tin? E palabra di Dios. E palabra di Dios. Ta p'esei e profeta di Dios t'ei, e vishon t'ei. Anto pa ora nos tene na dje, nos lo skapa di hopi kos. Sigur. Awor, apesar di e, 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 nos bisa, di lokual ku ta bin tuma lugá den mundu, Bo a resa Mateo 24. Ku Sí. Mateo 24 ta bisa, Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester hasi kiko? Tuma Mester lugá. tuma lugá. Ke men eigenlijk e konan ta bai tuma lugá si no fono. Sigur, sigur. Pero, Pa un fin por pero yega. diko, pa fin por yega, pero tin un pero den dje asi. Ke pero ta, E Steven? pero ta ku ami den tere bomboshi aki por tuma mi desishon korekto. Sí. En maske ke gobièrnu bin abou, Ma si kiko basha bin abou, ami di henter Kòrsou aki por tuma un desishon korekto si. Anto ora mi ta komprondé hopi bon e punto ku bo ta hasiendo ei, Steven, i mi ke purba komprondéle ku mi palabranan pa e mensahe por yega na nos hendenan. Wak. Ora ami ta mira pa medio di e Palabra di Dios ku e kosnan ku ta pasando aki ta indiká ku fin ta serka, lokual ku ami tin ku hasi teniendo en kuenta ku mi ta mirando nan ta pasa, hala mas serka Dios. Hala mas serka Dios pa mi bida por ta skondí den Kristu, pa na momentu ku persekushon grandi mes bini, mi por tin e forsa i e fe pa por para. Pasobra esaki tambe mi ta mira, Steven, ora persekushon bini, nos a les'el tambe den Mateo 24, shete en adelante, si ami pone mi pa mi bai bringa bèk, si ami pone mi pa mi bai manda proyektilnan, si mi pone mi pa mi bai kima, mi tin ku sa ku esei no ta muchu di akuerdo ku e karakter kristian. Tampoco, si. Anto si nos, pasobra tin un versíkulo den Beibel tambe ta bisa asina aki, Si nos no por kore ku esnan ku ta na pia, Kon? kon lo ta ora nos lo tin ku haña nos ta kore ku esnan ku ta riba kabai? Ke men si nos por, si nos no por enfrentá e pruebanan aki, pueblo, ku trankilidat, ku pas, enfokando, buskando instrukshon. Wak, un ta por nada un kristian ta resa, un ta por sinti nada otro di hasi, Of paso e ta bobo? No, e sa ku e tin ku risibí instrukshon di su komandante en hefe. Anto, Dios ta e e komandante ku no a pèrdè nun bataya. Anto, segun e pueblo ta resa, e mion kos ku e manifestantenan por hasi, bai den orashon. Anto, pidi Dios instrukshon. Si nan ke, mi mes tambe ta bai hasi orashon ku nan. Abo lo bai, Steven? Klaro no. So bo ta bai n'e banda atrobe. Mi ta bai pa mi bringa. No. Tampoco mi ta bai mi bisa ta pa ke mi di vota. Ok. Mi ta bai pa e meta di por haci oracion. Y pa e meta di por concientisa hende kico ta miho pa pa pais y kico ta miho pa nan salbacion. Juist. Y tin un lugar cu nan por yega si su de bomboy. Si, si tin un manera pa yega. Y si señor Rhuggenaath tambe pidi nos tambe nos ta bai. Si of no? Correcto, correcto. Wak, tin un parti hopi importante bo a menciona hoy, segun bo ta papia. Kosnan ta bini na mi mente, pa ora ku Pedro, ora bon, Hesus tabata sa kiko ta sper'é. Ok. Dor ku e tabata konosé e profesia, ke el a hasi ora ku djis promé ku Hudas a bin pa traishon'é, a bin sunch'é? E tabata di unda? Den orashon. Ok. Dus e tabata prepará den orashon, miéntras ku e tabata spera, pasobra, wak, manera Beibel bisa, na parti kòrá, Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ke men, Hesus tabata sa ku e soldatnan romano lo bin ku e. A mira? Pues el a kuminsá prepará den e hòfi, hasiendo orashon, hasiendo tur esei. I ora ku e momento a yega, nan a bin, soldá romano, nan a bin riba dje. Ken a sali defendé? Pedro. Kon el a defendé? Ku Ate, violensia. hopi bon, hopi bon, Verdad? hopi bon. El a kap e orea di Di e soldá. Malco. El a bin Sí. buta a man riba Hesus, el a defendé Hesus, el a kap, i mira ei, violensia. Dus ora ku el a bai ku violensia, Hesus a bis'é, No, rustig. Ah, esun ku mata ku spada, Di, di spada e ta muri di muri. spada. Anto kiko Hesus Korekto. a hasi? Den tur e riot ei, den tur e riot team ku a bin riba Hesus, ke el a hasi? El a kohe orea, el a plak e bek. Esei ta Korekto. mustra bo ku wak, manera riba e krus tambe, ora nan kabi klab'é ku tur eseinan ke ta sangrando, ki tabata e palabranan di Hesus? Pordoná nan. Pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Korekto. A mira, dus Hesus no a bringa bek, Hesus no a resolvé ku violensia, Hesus no a drenta e kas di romano ku e nan stof, ku e nan flat screen bai kuné. Di mes Hesus a kila hasi? El a Sí. keda na banda dje Tata. Awor, El a keda Steven. wak e profesianan. Ende nan ta bisa bo, pero nos no ta Hesus. Nos no ta Hesus. Awor ta kon nos por reakshoná mihó? Ta ku ta ku nos no ta Hesus. Kiko bo ta kontestá nan e ora Nos ei? ta kontestá, tin ehèmpel bíbliko. Nos skohe por ehèmpel Hechos 9. Nos ta mira Esteban a bisa e mesun palabra ku Hesus a bisa. Dikon? Pasobra el a tin un karakter di semehante na Hesus. Entonces ke el a bisa ora nan ta piedr'é? Pordoná nan, pasobra nan no sa ki nan ta hasi. Anto Beibel ta bisa nos, el a mira shelu abri, el a mira e Yu di hende sintá na banda òf pará na banda di e Tata. Ta e mesun kos ku ora ku Hesus ta na e krus, el a tende, por a tende despues. Sí. Di bèrdat, dus e mesun kos ku ku Hesus a bisa na e krus, pordoná nan, e mesun kos Esteban tambe bisa. Pordoná. Dus awe si bo bisa si, pero esei ta Hesus, nos tin Esteban ku mi antes. Nos tin Esteban ku no tabata Hesus, pero tabata konfia den Hesus. Korekto. Tuma tur e piedranan ei, siendo hustu, siendo tur e bon ku e por a hasi, pero finalmente di pordoná nan. Bo sa ki ta mas dushi, Hesus? Ora ku bo por pordoná. P'esei Dios a bisa den Mateo seis, Ora boso ta resa, resa dje forma aki, No mi skep un tiki bai abou di orashon di nos Tata, e ta bisa, Pordoná nos debe. Meskos Meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Anto final di ora el a kaba di buta amen, el a bisa algu mas, e di, Si bo no pordoná, Abo anto lo kon no bo ta wòrdu kere pordoná. ku bo Tata Selestial si por pordoná bo? Ke men awe nos tin ku drenta, si nos ke, si e nan ku ta manifestá mes por manifestá, ta nan derechi, pero atrobe e mentalidat ku mi ta bai kuné, ku e pensamentu ku mi ta manifestá ta ku sabi kiko ta bai bin, kiko ta spera e mundu, a klaro bo no ta bai laga tur kos bai pa loko, bisa ok fin ta yega, Hesus ta bai bin, nos ta No, laga no, tur no, kos, no. no, bo ta bon ku hende ta sali papia, ta nos derechi, ta mesun Kon bo ku awe laga? nos ta papia den bo programa Dushi Saludabel, ta nos derechi, ta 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 so dis ta paga internet, no ta berdad? Bo ta sherbi? Sherbi ta paga internet, pero bo ta paga, bo tin derechi di Ok. hasi uso di esei. Ke men di otro palabra nos ta liber. Sí. Pero nos ta promove pas, nos ta promove speransa. Kon por laga? Den bo programa Dushi Saludabel, nos no ta promove bai bringa bati otro, tampoko nos ta niun parti di niun partido, No. sino simplemente nos ta presenta loke ta spera e mundu, loke ta pasando di un forma biblicamente, loke profecia a anticipa fe den e tempo di Jesus, y awe nos ta mira un realidad Ate ta na Kòrsou. pasando Poko e. dia nos a mira na Merca na television, Korekto. Ay, koe ta Merca, ta Trump, ta kiko. Pero awe nos ta mira ta rug ku nos ku gobernante ku tur. E Trump a lora bin bate aki bou. Te aki bou. Te men awe Dios a bisa e ta algu mundial, nashon ta lanta kontra nashon, reino kontra reino. Nashon kontra nashon ta Merca so. No, no. E ta envolví Kòrsou tambe. Kon por laga. Mi ke, mi ke koperá ku un último versíkulo den e kòmbersashon aki, Steven, mirando ku nos tempu a avansá. Korekto. I mi ta challenge bo pa bo pone e versíkulo aki riba bo Facebook, anto kompartié ku lèter grandi. Den Santiago sinku e ta. Santiago sinku, kuminsando for di versíkulo unu. Laga nos ponele ya nos hendenan tambe por wak e. No lubida e versíkulo aki nunka mas di bo bida. Sindikalistanan, trahadornan, gobièrnunan, tur esnan den posishon di poder i esnan ku ta sinti nan mes abusá. Wak e versíkulo aki. Steven, bo a logr'é? Ya. Ok, e ta bisa, Awor, skucha, boso rikunan, yora i lamentá pa boso kalamidatnan ku lo bini riba boso. Nos ta sigui bai un tiki mas? Ok. E ta bisa. Sí, boso rikesa a putri i mòt a kome boso pañanan. Sigui. Sigui, sí. Boso oro i boso plata a frustia, i nan frustu lo ta un testimonio kontra boso i lo kaba ku boso karni meskos ku kandela den e último dianan ku boso lo ta akumulando boso Bo por lesa e pa mi Steven? So mi ta alkansá na mira einan. Akumulando boso tesoro. Boso tesoro. Ok? Ke men di, Dios a bisa akinan ku e riku, esaki no ta nifiká ku ta tur hende riku ta malbado si no. No. At all. Pero Zakeo. Zakeo, Zakeo ta, Zakeo tabata un riku korupto ku a kombertí. Korekto. Anto, El a bira bon. Sí, anto, Di akuerdo ku e hustisia. Di akuerdo ku e hustisia di Kristu Hesus. Anto e ora nos konseho i nos atvertensia ta pa tur esnan den posishon di poder, no e rikunan so, esnan ku tin gana di bira riku tambe. Ya. Kidou, kidou, pasobra Dios su huisio ta na man. Binida di Kristu Hesus ta enserá huisio individual pa kada hende. Dios ta mira kiko abo manifestante ta hasi bou di bo rabia, pero e ta mira tambe kiko esun den e stul di poder ei ta hasi pa hiba bo na rabia. Hustisia por kastigá bo pa loke bo a hasi, pero Dios su huisio ta bari riba esnan ku ta. tuma rabia komo solushon pa nan situashon. Pensa esei hopi bon. Anto esun ku ta in charge, ku ta riku òf ku ke bira riku, tene kuenta ku ta bai yega un tempu ku bo rikesa no ta sirbi bo di nada. Korekto. Tabatin un presidente ku a muri di e covid, anto su yu a saka un parti riba Facebook kaminda el a bisa, Mi tata a muri den hospital pa falta di un tiki oxígeno. Kaminda na kas nos ta putri di plaka. Kemen esei ta pa bo sa ku ora e ora sero yega, bo rekursonan, bo plaka ku bo poder no ta bai yuda bo ku nèt nèt nada. E úniko kaminda sigur ta arepentí i entregá nos bidanan den man di Kristu Hesus. Korekto. Anto e ora pa mi por, pa nos por klousurá mi ke djis kòrda pa nos ta bai tin un programa nos rumannan riba Facebook, ta riba YouTube, nos ta bai tin un programa tur afó, nos ta bai amplia kompletamente den detayes fo'i den kon e gobernashon tin ka den otro, politica tin ka den otro, pasobra nos sa ku elekshon ta bai bin i ta bon, mi ta kere ta bon pa nos por splika e pueblo tambe kon henter esaki ta hinká den otro, kiko nan ta bai verwagt den e ultimo tempunan aki, e ultimo mi sa kuantu tempu mas, pero den e tempunan ku ta bai bin kiko nan por bai verwagt i kiko nos ta drenta pa motibu di quote en quote covid diesnuebe, kiko esei a hiba nos na dje, kiko esei a a kua ta e leinan ku a wòrdu implementá riba nos ku nos ta den dje kaba tin bes sin sa i loke ta bai sigui bin i kon nos ta bai atendé ku henter esaki. Esei nos ta bai. Ki dia, Steven? Esei mi nos tin bai anunsi'é. Ok, keda pendiente. Sí, mi tin ku djis kaba di hinka e kos den otro pa nos ta kompletamente dokumentá. Ok. Pa nos no papia nada di nos mes. No, no, no. Juist, pa nos tin pruebanan, videonan, dokumentonan. Ok. Versíkulonan tur kos. Anto kiko mi kier a trese promé ku nos klousura? Ok. Bo a kuminsá e ora, Sotis, ku e rei Belsasar. Ando bera? Sí. E promé versíkulo ku bo ta kier usa, el a, a sali un inskripshon ku tur eseinan, el a wòrdu pisá. El a wòrdu hañá fayo. Sí, el a wòrdu hañá fayo. Anto, nan e mi ta kere ku e un, un, un algu, ok, e mesun anochi, mi ta bula djis un ratu, bisa mi ku e, kiko a pasa ku e, e, e. E rei aki. Sí. E mesun anochi, Daniel 5:30 ta bisa, Ei, Belsasar, rei di kaldeonan, a wòrdu Matá. matá. Anto awor ta bin, e ta bin, su sai di Babilonia, awor ta bin, asina Dario e Medo A tuma. a tuma e reino na edat di mas o ménos 62 aña. Dus ki ta pasa? Despues di Babilonia, pasobra ta ta Nabucodonosor, despues Dario a reina, despues Dario a desafiá Dios, ah, despues dje ke el a hasi, el a muri, a bin un otro. Dus ki ta pasa awoki? E pueblo ta grita pa Reugenard ba, laat ons pone Reugenard ta Babilonia. Pero despues dje ta bin kiko? Un otro. Medo-Persa. Medo-Persa. Anto Medo-Persa. E ta por ta un tiki inferior na dje, pero e ta mesun ko. Dus tin nos den komprendé ku Dios a mustra kaba ki ta bai sosodé ku e mundu aki. Ku un ba ta bin un otro, souiso tin bin un otro. Ke mesun agenda. Ke mesun agenda. Den otro un bachi. Den otro bachi, ku un otro nòmber. Paso, kòrda bon, Belsesar su partido yama Babilonia. E ta bon, Steve, e ta bon, e ta bon, e ta bon. E segundo partido ku a bin despues tabata kua? Medo-Persia. El a bin ku su kos, su kampaña, su kiko, el a tumba, el a manda esun kas pa e sinta. Pero el a resultá mihó despues? No. Despues mester a baha Medo-Persia, pasobra e ta sirbi, a bin ken? Gresia. Alejandro Magno. Alejandro bin ku un spitu riba e di, no, e si ta E ta bin trese yòn, mundu. e ta yòn, e E ta por. yòn, gai yòn, kiko? Sanger nobo. Ke a pasa kuné? El a muri. Pakiko? Tres, kuater a bini na su lugá. Niun por a dirigí e lugá. Ken a bini despues? Roma. Ok. El a tumba e gobièrnu di Gresia, Roma reina. Ok. Nan di awor si ku ta bon. Despues ke a pasa ku Roma, el a trese problema den Israel. Sigur, sigur. Anto finalmente te awe Dios a mustra nos ku lo bin un divishon. Ku eigen nos ta den dje. Ok. Roma a dividí. A El a tumba pa medio di su astucia tres cu kier a opone, finalmente a keda Algun renerdenan den Europa ku ta dirigí p'esei awe Hulanda por a fia Kòrsou sen. Pasobra wak Europa tin sen. Bèrdat? Kon por Anto den laga. un otro okashon nos ta bai mustra esei. Pero ora awor ku Europa ta reina awor, tin un un tipo ku pa medio di e astusia awor aki ta pushando p'e drenta tur kaminda. E ta bai drenta den Kòrsou, el a drenta kaba. Ta ken e tipo ei ta? Nos ta bai trese den otro Ok, programa. interesante. Interesante. Nos ta bai mustra ta ken e tipo aki ta ku hopi be gobièrnu ta shake hands kuné sin sa ta ken e ta. Ok, keda Enemigo pendiente. ta den nos kas. Ok, Ken keda e ta? pendiente. Nos Bueno, ta. sí, awe nos eh, tabatin un tiki problema técnico, pa e motibu ei nos a sinti falta di algun kosnan den nos programa. Pero aki ratu, Steven, bo mesa awe ta kousenband stobá. Aha. A la vegetariano. Asina ta. Nos ta post e potret aki rato pa bo miri. Pero tabata un placer inmenso pa nos por tabatin bosnan den espacio di actualidad aki. Kòrsou den doló di parto y keda pendiente pa djadomingo awor ocho or na Radio Direct ku otro edicion di bo programa Dushi Saludabel. Y e siguiente djaweps nos ta mira ku nos por los e e programa politico ku bo ta preparando. Um, Ok, puede Steve? lo te promé, sí. Promé? Sí, Ok, sí, promé. mas mihó ainda. Ta kere pa wanta pasobra e kos awe e pueblo mester haña sa pa nan no Ok. beche baina. Ok. Nan tin ku sa kon nan ta bay dirigí henter e asuntu aki. Ok, hopi bon. Ok, dushis, share pa nos, keda pendiente di nos, stay tuned y laga nos bisa, laga nos ban hasi oracion pa e kosnan por kana bon. Ku Dios na timon, nada no por bai robes. Pasa un dushe tardi, Steven, nos ta despedí? Sí, un dushe tardi oyente, televidente, Facebookero. y YouTubersnan. Te otro bia ku Dios ke den bo programa. Dushi y saludabel. Bye bye.